Sonidos de encuentro. Compartimos experiencias en movimiento. Muy buenas tardes, estamos en la nueva emisión de Sonidos de Encuentro. Mi nombre es Silvina Montesino y en el día de hoy nos acompaña María Cristina Albite, bibliotecaria profesional del Instituto de Formación Docente número 8 de La Plata, dependiente del Ministerio de Educación, quien desde el año 2002 ejerce esta profesión y desde el año 2005 se desempeña como bibliotecaria del Ministerio de Educación en la modalidad de educación en contexto de encierro en la Unidad de Seguridad y Resocialización número 6 del Servicio Penitenciario Federal de la ciudad de Rawson. ¿Cómo estás, María Cristina? ¿Qué tal? Buenas tardes, Silvina. ¿Cómo es esta experiencia de ser bibliotecaria en contexto de encierro? Es a partir de un programa nacional. En el 2005, el Ministerio de Educación de la Nación tiene un programa que se llama Argentina Crece Leyendo, donde en este primer paso es a través de la Biblioteca Popular la presencia de los servicios bibliotecarios, en este caso eran talleres de lectura, donde por primera vez tengo un encuentro en este contexto totalmente inusual y además inesperado. Con posterioridad, el Ministerio de Educación de la Nación, a partir de la sanción de la Ley Nacional de Educación, la 26.206, a fines del 2006, donde se crea la modalidad de educación en contexto de encierro, para esa modalidad prevé las bibliotecas abiertas. Además, a partir también de la unidad 6, de esa primera experiencia Argentina Crece Leyendo, la Dirección de Políticas Penitenciarias de la provincia de Chubut, en ese momento en Alcaidía, en Trelew, había un grupo de mujeres privadas de la libertad, entonces también ahí me pidieron si podía hacer lo mismo, así que también ahí fue una experiencia, otro tipo de experiencia, porque ahí la experiencia fue que estuve con ellas en la celda. Uh-huh. En la unidad 6 hay un ámbito que es un ámbito de educación y con un lugar para biblioteca. En este otro caso no, así que, pero en ninguno de ellos sin ningún inconveniente, y además en el caso de las mujeres que son de acá, de la zona, la mayoría en este momento ya está libre. Es bastante, digamos, reconfortante saber que también han aprovechado el tiempo, algunas de ellas han continuado estudios, con sus hijos también tienen otra mirada en cuanto a que estudien. También me contacto con ellas ahora a través de internet, o si necesitan algo de temas así de estudio. Digo, no he visto ningún retroceso, pero fue una experiencia que, como fue creciendo de a poco, siempre con expectativas mínimas, ha sido muy generosa la experiencia, porque brinda muchas lecciones. Es más, yo me he acuñado una frase que siempre me presento como la bibliotecaria que ha sido educada por los presos. Y es que a raíz de todas las preguntas que me han hecho, diversas, me he vuelto como muy conocedora de cosas que de otra manera no las hubiera conocido. Una de las experiencias más llamativas de todo esto es que yo estoy a cargo de también así en forma de voluntaria, de una revista que está a cargo de la Asociación Pensamiento Penal, que son jueces, fiscales y abogados defensores, donde yo empecé en el 2006 a buscar información por ahí que me
pedían los presos, cosas que yo no entendía. Era un lugar donde yo encontraba algunas respuestas, buscaba por otros lados, pero me pareció que eran las respuestas más humanas que encontraba, las encontraba ahí. En otros lugares encontraba como muy técnico, y uno está frente a un ser humano. Entonces me acuerdo que había que decía, si desea comunicarse, acá tiene, comuníquese, lo dejé escrito en la página, que me parecía que necesitarían otros artículos que yo encontraba. Si les parecía bien, se los mandaba para que ellos los vieran. Y después vi que todos esos artículos que yo mandaba fueron formando parte de un boletín, y en este momento el boletín, en ese momento no sé si había 500 lectores, y en este momento, como unos 11 años después, hay más de 20.000 lectores de Iberoamérica, profesionales. Entonces ellos, como yo soy la que proveo la información, soy la directora de la revista, y soy la bibliotecaria, digo. No soy ni abogada ni jueza. Entonces, coordinás esta revista que se llama, dijiste... de pensamiento penal, sí. Justamente hace unos días es la ONG que ha logrado que más de 250 jueces en nuestro país firmen por condiciones de tratamiento de las personas que consumen estupefacientes, que tengan una visión de derechos humanos, porque se celebró los 30 años del fallo Basterrica, donde la Corte Suprema de Justicia de nuestro país había dicho que no hay que sancionar al adicto, que es una persona enferma, sino a los proveedores, ¿no es cierto? Bueno, se reunió todo esto en el Senado de la Nación, en el Salón Azul, hace unos días atrás, y tuvo mucha repercusión, ¿no? Todo esto también forma parte de un movimiento internacional de Naciones Unidas que aplica el enfoque de los derechos humanos. Quiero hacer también una aclaración con el tema de derechos humanos. Los derechos humanos son los derechos que los estados y los gobiernos deben garantizarnos a todos nosotros como en condición de humanos, es decir, acceso a la salud, acceso a los bienes culturales, acceso a un puesto de empleo, a una casa digna, a fomentar hábitats sostenibles, ¿no es cierto? Cuando se habla también de educación de calidad, no una educación masiva o masificada, sino una educación especializada para cada sector de nuestra población, ¿no es cierto? Nuestro país tiene en lo que es adultos una gran deuda. La educación se ve solamente para niños y adolescentes, pero en un país que se mira ahora. Sin embargo, nosotros nuestros padres no pudieron, en el caso mío, ni a duras penas o terminar la primaria, ni siquiera pensar en la secundaria. Es decir, hay una gran parte de nuestra población a la cual nosotros le debemos la oportunidad de que ellos puedan terminar su educación, ¿no? Aun cuando muchos digan, ¿para qué sirve un título de grande? Sirve para la calidad de ciudadanía en la cual compartimos los días, ¿no? Buenísimo. Entonces nos decías esta información disponible en el boletín de Pensamiento Penal. De Pensamiento Penal, sí. ¿Tenés la dirección? Sí, es www.pensamientopenal.com.ar, o si no, pensamientopenal.org.ar. Y entonces en la revista está tematizada y pueden acceder, hay sobre fallos, hay sobre enfoques sociológicos, la mayor cantidad de información es académica. Entonces, vos decías, el trabajo que haces en el boletín de Pensamiento Penal es de voluntariado. Exacto, sí. Y también sabíamos que estuviste 19 años trabajando en forma voluntaria, sí, en la Biblioteca Popular Asensio Abejón. Exactamente, en Playa, sí. Fue a raíz de que mi hija
empezaba el jardín, y entre que la llevaba y que era muy lectora, me habían pedido las docentes si no podía quedarme porque a cargo de la biblioteca, porque se cerraba. Y bueno, así fui interiorizándome hasta que encontré en un cajón, en un rincón, el tema de estudiar así a distancia, en forma semipresencial, en La Plata, donde terminé la carrera. Y también quiero, yo hace un ratito hablaba de que mis padres no habían tenido educación. Mi madre me llevaba a una biblioteca. Yo tenía 9, 10 años y después de eso siempre continué yendo a la biblioteca. Y una profesora en el instituto ahí en La Plata me dijo: usted tiene una deuda con la biblioteca, por eso viene. Entonces ahí en esa deuda con la biblioteca, digamos, actualmente está tu presencia, tanto de manera voluntaria como sí, de manera laboral, en forma continua. Y sí, en la unidad. El perfil en el mundo de la persona que está privada de la libertad es que en su gran mayoría, más del 90% son hombres. Y en una minoría las mujeres, que está creciendo ese porcentaje porque las mujeres están siendo utilizadas con el tema de tráfico o mulas de estas sustancias estupefacientes. La otra también característica que tiene la población encarcelada es que proviene en su total mayoría de lugares donde la educación no ha estado presente, donde hay adicciones, ¿no es cierto?, donde el Estado ha estado ausente. Y no se han garantizado el acceso a esos derechos humanos. Ni a la salud en el caso de los adictos, ni a empleos, ni a capacitaciones en oficios. Digamos, toda esa gente es el perfil de la persona que está privada de la libertad. Entonces, para hacer un primer bloque de este encuentro, decíamos, en 2002 te graduaste como bibliotecaria profesional, sí. Y en 2005... empiezo con el programa de Argentina Crece Leyendo. Ese programa nacional, Argentina Crece Leyendo. Luego políticas penitenciarias con alcaidía acá en Trelew. Y luego el programa nacional Bibliotecas Abiertas dentro de la Ley de Educación Nacional, que continúa hasta hoy. Bárbara. Para acompañar este momento habías traído un tema de música llamado Tango a Fuego Lento. Sí. De Gustavo Dudamel, donde hace un tributo a Horacio Salgán. A Horacio Salgán, que es el autor de ese tango. Gustavo Dudamel es un director sinfónico de origen venezolano, muy famoso, porque además es muy joven, y en este caso él está dirigiendo una orquesta en Alemania y hace este tributo a Horacio Salgán cuando él cumple 90 años. Buenísimo, vamos a compartir entonces con los radioescuchas Tango a Fuego Lento de Gustavo Dudamel y luego una pequeña pausa y regresamos. Muchas gracias.
agradecemos por acompañar esta iniciativa radial a Pura Energía Almacén Natural, ubicado en Pellegrini 1632 de la ciudad de Trelew. Pura Energía, Almacén Natural. Pausa te ofrece productos realizados con materiales nobles y sustentables. Pausa, ropa, accesorios, libros y complementos para quienes buscan armonía y bienestar. Pausa, en la calle Mitre 560 en la ciudad de Trelew. Buenísimo, escuchábamos de Gustavo Dudamel Tango a Fuego Lento, en un tributo a Horacio Salgan. Gustavo Dudamel en este caso está dirigiendo la Sinfónica de Berlín en Alemania, y Gustavo Dudamel tiene una especial dedicación a los autores latinoamericanos. ¿Cuál es el trabajo de Gustavo fuera de la música y por qué lo elegiste? Gustavo Dudamel pertenece a algo que se llama el sistema. Es un sistema de utilizar la música para sacar a la gente en Venezuela de lugares conflictivos. Entonces este sistema hay mucho en TED, porque ha sido muy premiado. Él, digamos, es un producto del sistema porque él empieza a los 4 años y es el director de orquesta sinfónica más joven del mundo. Él ha ganado el puesto de ser director de orquesta de la Orquesta Sinfónica de Los Ángeles, y él ha nacido a través de todo este sistema, donde toda la música de estos chicos, desde que tienen 4 años hasta que llegan a formar parte de la orquesta profesional, se hace así, en grupo, en orquesta. Trabajan en equipo desde los 4 años con 250 personas. Y a través del arte, ¿no? Y a través del arte tienen un espléndido coro, también tienen un coro de gente discapacitada y también tienen una presencia en las cárceles. Entonces, bueno, hace poco acá en la cárcel, la que está en Rawson, es una cárcel federal. Eso significa que puede haber personas privadas de la libertad de origen extranjero, y sucede que aparece un señor venezolano y un poco en broma le dije si conocía a Gustavo Dudamel. Me dijo que sí. Entonces le dije, bueno, venga que le voy a mostrar algo. Estaban los demás presos ahí en la biblioteca y les dije si ellos también conocían a Gustavo Dudamel, y todos, por supuesto, me dijeron que sí. Entonces el señor que venía de Venezuela no podía creer que nosotros, y después, bueno, en la computadora tengo muchas grabaciones de la orquesta de Dudamel y la película, y también un reportaje a quien creó el sistema, que se llama Abreu, que es un economista y también un violinista, que fue viendo el problema en los barrios bajos, humildes de Venezuela, y empezó en Caracas, y bueno, lo ha extendido por todo Venezuela y ha creado toda esta fundación ahora que se llama del sistema y de la Orquesta Sinfónica. Así que bueno, el señor de Venezuela se emocionó mucho, hasta lagrimeó, y me comentaba que había hablado con su señora, posteriormente me comenta que había hablado con su señora en Venezuela y le había comentado que acá en la Patagonia conocían a Gustavo Dudamel y estaba muy emocionado. Buenísimo, entonces el arte permite otro tipo de encuentro con las personas que están privadas de su libertad. Sí, sí. Yo los invito a los que quieran ver. Hay un blog que es del Ministerio de Educación de la Nación que se llama Bibliotecas Abiertas, es www.bibliotecasabiertas.wordpress.com, o en el Google pongan murales de la U6. Ahí también fue una inquietud a partir de la biblioteca, donde un grupo de 3 personas privadas de la libertad que venían de 3 sectores distintos, es decir, que no se conocían antes, empezaban a hacer pequeños dibujos, después empezaron a hacer como cartulinas para efemérides, y en determinado momento se pintaron las aulas de la parte educativa
y se propuso si no se podían tematizar las aulas, las autoridades aceptaron eso. Y entonces fui buscando imágenes en internet donde ellos elegían la imagen y luego yo les imprimía en una A4 en blanco y negro la imagen. Ellos lo hacían mural y mirando la computadora miraban los colores, es decir, bajo una situación extrema, digamos, de ahorro de todo. En este momento todo ese sector ha cobrado un valor porque van a visitarlo por los murales. Así que los invito a los que quieran ver, porque hay reproducciones de artistas latinoamericanos, hay también de Dalí, hay de Orozco, y a todos les impacta la perfección que lograron 3 personas que nunca recibieron ninguna educación artística, la fidelidad que tuvieron con los colores originales, y ya le digo, sin tener los recursos que nos hubiera gustado tener para que quedara bien. Pero bueno. Buenísimo. Otro tema de música que habías traído para compartir es de la Orquesta Sinfónica Cerrejón y se llama La Pollera Colorá.
Escuchábamos entonces de la Orquesta Sinfónica Cerrejón, La Pollera Colorá. Sí, eso es a partir de la música que se escucha mucho, es el tema de la música tropical, la cumbia villera. Entonces me interesaba que conocieran esta música, pero como una expresión artística folclórica de Colombia que pone en valor las peripecias que tuvo la población negra esclava, que fue la que creó la cumbia. Colombia es en América el tercer país con afroamericanos. El primer país es de Estados Unidos, luego viene Brasil, luego viene Colombia. Y esa raíz africana impacta en la cultura colombiana fuertemente, que además la une a la raíz de los pueblos originarios. La música de la cumbia tiene una gran predominancia, una flauta que ellos llaman gaita, y la presencia nativa del pueblo originario son las maracas, y la presencia africana son los tres tipos de percusión que tiene. Entonces, la Pollera Colorá es el segundo himno nacional que tiene Colombia, y además por el cual se la conoce a Colombia en muchas partes del mundo. Entonces también eso les ha cambiado un poco la mirada hacia la cumbia, ¿no? Continuamos nuestro encuentro con María Cristina Alvite, bibliotecaria, que actualmente se desempeña en la unidad 6 de Rawson. Queríamos consultarte, María Cristina, sobre bibliotecología. ¿Cuál es el ABC de la bibliotecología? Sí, un bibliotecario indio, Ranganathan, expresó que los libros son para usarse, que para cada lector existe su libro, para cada libro existe su lector, que se debe ahorrar al tiempo a los lectores, es decir, organizar la biblioteca y además conocer que esa biblioteca esté diseñada para la comunidad a la que sirve, y la biblioteca es un organismo que crece. La biblioteca, quiero agregar, que es la biblioteca es servicio. En este sentido, ¿qué libros nos podrías recomendar? Bueno, yo estoy leyendo uno que se llama La construcción del imaginario histórico argentino, de León Pomer. Es un libro de unos cuantos años, de editores de América Latina, donde este doctor en historia hace un estudio sobre un autor, Bartolomé Mitre, que ha hecho biografías de los próceres argentinos. Hace un estudio pormenorizado sobre cuánto de Mitre ha sido volcado en las biografías que él hizo sobre estos próceres, ¿no? Llamando la atención de que muchas veces los biógrafos no se llevan estrictamente por los datos fehacientes, sino que son líricos o a veces imaginativos, ¿no? Y después otro libro, hay dos libros que están en inglés, pero los recomiendo. Uno se llama Gnar, G-N-A-R-R, que es sobre un humorista islandés que creó un partido, el Partido de la Buena Gente, y fue intendente de la capital de Islandia, Reykjavik, entre 2010 y 2014. Y lo que rescato de este hombre es que cuando finaliza su mandato, él volvió a su trabajo como humorista, y a partir de allí creó como toda una conciencia en su comunidad para que después del Partido de la Buena Gente se hiciera el Partido de la Gente Feliz y prosiguiera mejorando la calidad de vida ciudadana, sin que por eso se tuviera que quedar en el Estado en forma permanente. Y la otra cosa que rescato es que para llevar a cabo estos partidos solicitaban como contribución que cada ciudadano ayudara a otro ciudadano, es decir, no querían dinero. Y después otro también, este es también un libro en inglés, pero que me parece muy interesante, que se llama Primer Gran Triunfo, cómo 5 norteamericanos convirtieron a su país en un poder mundial, que está escrito por un ex embajador norteamericano que se llama Warren Zimmerman. Me parece interesante el análisis porque son cosas que uno las vuelve a ver repetidamente y siempre es lo mismo, ¿no?
cómo los que tienen acceso al conocimiento llegan después a apoderarse de países, ¿no? Bien, entonces vamos a una pausa con estas 3 recomendaciones y enseguida volvemos. Agradecemos por acompañar esta iniciativa radial a Pura Energía Almacén Natural, ubicado en Pellegrini 1632 de la ciudad de Trelew. Pura Energía, Almacén Natural. Pausa. Te ofrece productos realizados con materiales nobles y sustentables. Pausa. Ropa, accesorios, libros y complementos para quienes buscan armonía y bienestar. Pausa. En la calle Mitre 560 de la ciudad de Trelew. Bien, retomamos el encuentro con María Cristina Alvite, bibliotecaria. Nos habías recomendado 3 libros, si querés decirnos los títulos. Sí, uno se llama La construcción del imaginario histórico argentino, de León Pommer, luego el del intendente de Islandia, Narr, y el otro es El primer gran triunfo, cómo 5 norteamericanos convierten a su país en un poder mundial, escrito por Warren Zimmerman. Buenísimo. Entonces, para ir dándole un cierre a este encuentro, María Cristina, si nos querés decir una frase que sintetice el espíritu con el cual vos llevas adelante este servicio en la biblioteca. Es una frase que es de Dostoyevsky, en este momento la estoy diciendo de memoria, pero se refiere a que para que uno conozca la sociedad en la que se encuentra, basta entrar a una cárcel. Es decir, uno entra a una cárcel, la cárcel solamente tiene que ser un espacio donde la persona se encuentre privada de su libertad, pero de ninguno de sus otros derechos. Vulnerar derechos no nos hace una mejor sociedad. Los derechos humanos son la garantía de que tenemos un Estado que es poderoso y respetuoso de nuestra calidad de vida de manera democrática. Buenísimo, entonces, y dentro de los derechos humanos, el derecho al acceso a la información es destacado y bueno, es parte del servicio que llevas adelante en la biblioteca de la unidad 6 de Rawson. Es lo que corresponde hacer, con todas las limitaciones que hay por ahí de recursos, pero sí se lleva a cabo. Buenísimo, entonces nos vamos a ir con Alma Llanera de Pedro Gutiérrez. Exacto, sí, es una canción que está inserta en una zarzuela que fue estrenada en 1914 en Caracas y también es un himno, el segundo himno nacional de Venezuela, y también son estas obras particularmente populares que se arraigan tanto en la comunidad, en la sociedad, que van perdurando y siempre salen fortalecidas, y el país es reconocido por la obra artística. Buenísimo, compartimos Alma Llanera de Pedro Gutiérrez con dirección de Gustavo Dudamel. Con la orquesta sinfónica Simón Bolívar, dirigida por Gustavo Dudamel, y con coro. El coro también es importante. Buenísimo. Muchísimas gracias, María Cristina, por haber venido a compartir con nosotros tu experiencia de estar en la biblioteca de la Unidad 6 de Rawson. Agradecemos también a los radioescuchas por haber compartido esta experiencia. Para comunicarse con Sonidos de Encuentro, nuestra página en Facebook es Sonidos de Encuentro. Cualquier mensaje o comentario, estamos ahí. Muchísimas gracias y nos volvemos a encontrar el próximo viernes a las 17 horas.
Sonidos de encuentro, historias de quienes hacen amando y aman haciendo. Sonidos de encuentro.